Asa martangiang-tangiang hita, asa adong persiapan ni angka raja ni hulahula nami. Parjolo huboto hami ma jo hulahula nami Banjar Nahor manang Toga Marbun. Na mangihut muse tulang nami Bakkara si Raja Oloan. Tulang na robot nami Sagala Naimarata. Bona tulang nami Bakkara si Raja Oloan. Bona ni ari Bakkara si Raja Oloan. Hulahula na marhahamaranggi Lumban Toruan manang Toga Sihombing. Na mangihut muse Sagala manang Naimarata. Asa mangarajai ma hamu amang. Angka tulang. Jongkon sada, amangboru, manang on. Boru nami, jongkon sada. Boru ni si Pitu Ama, tolong hamu jo mangalean mik on i tonga-tonga hami ma. Oi. Persediaon hamu. Jadi horas paboa naung sahat hami tu alamanmuna. Molo i angka hata pasupasu annon di angka na pasahathon angka ulos sarbang i ma. Jadi partingki on, paboa naung sahat hami di pogu ni alamanmu, parjolo ma jo hujalo hami musik laos sitongtoron nami, amangboru. Jadi, andorang so hujalo hami musik na laos sitongtoron nami, parjolo ma jo amang alualuhon tu Amanta Debata sitolu sada i. Mauliate ma. Debata do mulana, Debata do ujungna. Baen amang gondang mulamula i. Asa marsomba hami tu Amanta Debata. Luboni ma amanta raja, inanta soripada na liat na lolo na adong di tempat on. Atik dia adong annon pangalangka nami na hurang maradophon pargellengon nami, galagala sitelluk-telluk mardaguldagul. Di angka hahurangan nami, Amanta Debata ma na mangapulapul. Baen amang gondang somba i. Jadi tongtong mandokkon mauliate hami tu hamu amang pande nami. Asa dapot songon hata ni na matua na mandokkon, asa binuat inna tano liat, binaen ma i gabe pinggan pasu. Baen damang ma gondang liat, laos padomu damang ma gondang pasupasu. Asa pongki bangunbangun pansalongan. Pir ma tondi ni hamu angka amangboru nami, lujuluju ma i angka pangomoan. Jadi hata on pe hata tambahan. Di hamuna amangboru nami, pomparan ni amangboru nami na gabe i Situmorang Sipitu Ama. Dison hami jongjong sian tulang, bona tulang, bona ni arimuna, marga Bakkara, pomparan ni Ompu Siraja Oloan. Sai siroha hita di bagasan tingki on, di naung dipasupasu Tuhanta ojak parsaripeon ni pahompu nami. Sai huboan hami do parbue pir tanda ni las roha nami mangohol parsabubuan nasida. Asa dohonon nami ma, pir ma pongki bahulbahul pansalongan, pir ma tondimuna saluhutna, tarlumobi pahompu nami naung taojakhon di bagasan tingki on. Sai lujuluju ma nang angka pangomoan. Emma tutu. Adong saotik pe tulangmuna on, las do roharohamuna sai lora jongjong hita dison ate. Parmanganonta annon sarihon hamu ibana da, boto hamu ibana. Sian hami tulang na robotmuna marga Sagala, songon i hulahula na marhahaanggi di hamuna, hami pe songon i do tutu, nunga las roha nami, i ma di sala na manjalo pasupasu pardongan saripeon, i ma pahompu nami, sanjoro ni Tuhan i nangkaningan. Sai anggiat ma keluarga bahagia pahompu nami on, tu joloan na ro na laho mambuka keluarga na baru nasida. Songon i nangkin boras pir na binoan nami. Dohonon ma songon hata ni natuatua, pir ma pongki bahulbahul pansalongan, pir ma tondimuna raja ni pargellengon nami, lujuluju ma nang pansalongan. Songon i ma. Di hamuna amangboru nami, nunga dison hami hulahula na marhahamaranggi, Lumban Toruan manang sian Sihombing Siopat Ama. Jala dipinta roha nami di bere nami naung manjalo pamasumasuon pardongan saripeon, asa anggiat ma tutu maminta mamasu Debata, dipasupasu Debata ma di nasida, jala tumibu ma nasida di liti andorna. Jadi songon hata ni boras pir na huboan hami, diboan angka inanta soripada, asa dohonon ma, pir ma pongki bahulbahul pansalongan, pir ma tondimuna jala jomotjomot nang angka pansamotan. Mauliate. Taruli hami di harbue pir, harbue siriburribur, harbue sipir ni tondi. Jadi dohonon nami ma, tulang angka ompung, asi ma roha ni Tuhan, sai dilehon ma di hamu angka ganjang ni umur nang angka habisuhon sian Tuhanta i. Di las ni roha nami songon tangiangmuna i do angka ompung, angka tulang, songon hata ni harbue pir. Pir ma tutu pongki bahulbahul pansalongan, pir ma tutu tondi nami, julujulu ma nang pansamotan di hami bona suhut, tarlumobi ma di parumaen nang di anak nami. Ima tutu. Jadi dohonon nami ma hata ni panjaloan. Arirang do na marhalto, dolok do na marrobean. Ba horas ma hami angka pamoruonmuna na manjalo, marlipat ganda ma di hamu horong ni hulahula nami angka ompung nami na mangalean. Sidok boti hami. Ima tutu. Suang songon i ma di hamu di las ni roha nami angka tulang angka ompung. Ro do hami marsomba tu adopanmuna. Songon hata ni na matua na mandok, ndang sundat pudun nang pe ndang sangkot jadi palia. Ndang sundat uhum adat sipatompoan ni hami angka pamoruonmuna, nang pe so sadia sibahenon nami, molo pe tung holan tangan marsomba, pasampursadahon simanjujung. Ba las ma roha ni raja i, sidok boti hami. Gabe. tulang pangarahutna. Otik so sadia mandaoni angka uasmuna angka ompung tulang, las ma rohamuna, Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Ima tutu, huida hami haburjuonmuna di angka na marhulahula i. Tangkas do husomba, ijalo hami sombamuna. Las do rohanami dibaen hamuna, marbungabunga tangannami. Las dipasahat hamu do dison muse angka mual na tio songon pasombu uas ni hami angka hulahulamuna. Di sude angka amangboru, di angka pambahenanmuna i na tu hami angka hulahulamuna, asa dapot ma songon ni hata ni na matua na mandokkon, asa pinotik ma na bulung siladung, binahen ma i tu saleasalean. Horas ma hami hulahula na manjalo, sai ditambai Tuhanta ma di hamu singkap ni angka na mangalean. Molo mangarahuti na ba mananggali. Jadi on pe ate. Dos ma rohanta di barisan ni angka hulahula ate. Parmusik nami. Asa hupaol hami i angka pahompu nami na patut marpahompu, angka bere nami. Baen damang ma musik na hombar tusi. Jadi, sudah, sudah. Utang ma jo. Laguna. Horas ma manjalo. Panca, panca. Panca, panca, panca. Asa punsut ni jabi-jabi ma tu punsut ni Simarlasuma. Molo tung pe songon i na boi tarbaen hami bagasan tingki on, sai Amanta Debata ma na manggohi angka pasu-pasuna. Ima tutu tulang. Hami godang ma di angka meme na pinasahatmuna tu anak dohot parumaen nami. Hami pe tong martangiang ma tu Amanta Debata, di hamu angka ompung angka tulang, dilehon ma di hamu angka gogo, nang angka habisuhon, nang hahipason, dibahen ni Amanta Debata. Jadi, dohonon nami ma hata di panjaloan ni hata na uli, hata pasu na pinasahatmuna tu hami, asa arirang do na marhalto, dolok do na marrobean. Horas hami na manjalo hata na uli meme sian hamu angka ompung tulang. Marlipat ganda ma di hamu na mangalean. Ima tutu. Jadi songon hata ni na matua na mandok on, asa tinahu inna tio binahen hu panuhatan, bahen damang sitio-tio, las ma domu damang tu hasahatan.